Kematian itu adalah suatu nikmat dari Allah bagi orang yang beriman. Jadi itu isengnge amatiang pappenyameng ri sesena to mateppe'e. Magai nasaba meloni pasiduppaiang iyaro amala madecenna. Sempajang esso wenninna wettunna ko lino, anrasa-rasana lo mabbere jama, sidekkana sekian hartanya, melo mani pasiduppaiang. Makanya orang yang beriman itu kematian baginya adalah suatu nikmat yang luar biasa. Nah, tapi bagi orang yang tidak beriman, takut dengan kematian. Itu mitau mati. Nasaba mereka tidak tahu apa di sana. Engka tonggaro yaseng, bahkan dia ragu. Bahkan sama sekali ada yang tidak percaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala kemmalesiki pada napaddeppu-deppu renrunge. Walaupun sebelumnya keluar juga sudah terasa berat, tapi alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, weddinni to maddeppu-deppungeng pada-pada to mabiasae. Mamagi-magi addeppu-deppungetta yewe, engka kitu pada melo doangengngi alena almarhum, almarhumah Haji Nanrang. Haji Nanrang. Almarhum Haji Nanrang. Mamagi-magi naiweri kasi assalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat dan salam lo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi salawat tamantu nanunno pammasena Puang Allah Ta'ala ri kamputta yewe, insyaallah. Makkeda Nabitta, "Man shalla alayya," niga massalawa lo ria, naseng Nabitta siceng, "Man shalla alayya salatan," siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, sallallahu asyra, isalawakiwi ri Puang Allah Ta'ala bekka 10. "Wa man shalla alayya asyran," niga massalawa lo ria, naseng Nabitta, bekka 10, sallallahu mi'ah, isalawakiwi ko Puang Allah Ta'ala bekka 100. Bettuanna, yakko Puang Allah Ta'ala massalawa lo ri atanna, berarti dia akan mendapatkan rahmatnya Allah. Jadi itu Puang Allah Ta'ala, tania bawang idi nasuro massalawa ko Nabitta. Alena sendiri Puang Allah Ta'ala massalawa lo ri Nabitta. Coba buka Al-Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawa lo ri Nabitta. Nappa napparentang, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu." Hai sininna to mateppe, assalawatu kulo ko Nabitta. Nah, ini satu gambaran, makkeda salawat luar biasa nilainya sebenarnya sini, teman-teman, bikin hadiri. Makanya, ya, ale sara. Tuda-tudangengngi narekko puraki massempajang, tu massalawa minimal 10 kali ataukah 100 kali dalam satu hari semalam, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Kematian itu adalah suatu nikmat dari Allah bagi orang yang beriman. Jadi itu isengnge amatiang pappenyameng ri sesena to mateppe'e. Magai nasaba meloni pasiduppaiang iyaro amala madecenna. Sempajang esso wenninna wettunna ko lino, anrasa-rasana lo mabbere jama, sidekkana sekian hartanya, melo mani pasiduppaiang. Makanya orang yang beriman itu kematian baginya adalah suatu nikmat yang luar biasa. Nah, tapi bagi orang yang tidak beriman, takut dengan kematian. Itu mitau mati. Nasaba mereka tidak tahu apa di sana. Engka tonggaro yaseng, bahkan dia ragu. Bahkan sama sekali ada yang tidak percaya. Itu. Nah, demi nawedding le bangka-bangka ke isengnge amateang. Pada-pada wettunna corona nasa, "Ah, yako eloku mate, mate ka." Waritu nawedding makkoro. Yako nasa napitutureng Puangnge mate ka, mate ka. Itu. Iyaro yasengnge mate, de' naperlu disappa. Muli tasappai, engka yaseng berusaha. No? Engka seddi tauro siruntu. Biasa ko iya nasa pendapatku, Pak. Ko tu mati tu mati. Mau nasa tu logika, kan tidak seperti itu. Mesti kita berusaha. Pada mau ikut jokka tappa bosi. Tolo macino. Ya, apa yang di macino? Dia di merica. Nah, iya riaseng isalai pappetotona Puangnge nabosiwi, tollo pappetotona Puangnge siddi de nabosiki. Nah, ini pentingnya berusaha. Sama ketika kita sakit, berusaha berobat. Ya, aja kada, Puangnge mani. Panrasa-rasa ko lasa. Iya. Ya, ko jamba-jamba ki nakkeda, elo namani Puangnge de, napa mululu jamba-jamba. Nah, jadi kita tetap berusaha di rahmat. Nah, selanjutnya, jadi kematian ini sesuatu yang pasti. Ya, bukan berarti kita harus ini berani sekali untuk mati, terus takut sekali untuk mati, tidak. Tapi tetap bersiap, bersedia. Orang yang beriman itu selalu siap. Nah, itu matappa turi sadia tu mulai amatengnge. Ya. Magai sini tu tau bingngete, nasaba napahangi makkeda, iyaro narekko to mate, de na to mate matteru, naiyaki engka onrong naturuangngi Puang Allah Taala lebbi pakanja'na passadiangngi ri sesena to mateppe'e. Bahkan dalam satu riwayat itu, iya to mateppe'e narekko melo'i mate, ya, sini to malebbi kengke hadire. Ipitang memang iyaro amala madecenna. Gitu. Dipitangi ro amala madecenna, engkani he, tajaki he. Gangkanna nasaba nitani ro amala madecenna ro, marioni mite sidekkana, marioni mite nangi sekke'na, marioni mite beri jama'na, marioni mite haji mabrurna. Pada akhirnya begitu dia lepas, mate sini teman-teman lebih kengke hadire. Gore itu to mate itu. Ri wettu melona nyantara lo kiburu'e, gora tu. Qaddimuni, qaddimuni. Makkeda lalenna haddese'e, "Fa in kanat salihah." Narekko iyaro tauwe ro tau madeceng, qala, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Pak, bawa ka siga, Pak, diului ka siga. Bawa na siga lo kiburu'e. Magai sudah rindu dengan pahalanya, Pak, ipitangi nangi wettunna madang. Gitu. Baru metu ki siddi contoh seumpamanya engka passompa ro lettu Malaysia. Begitu sampai di Malaysia, kirim uang ke apa? RCA, Marawi. Mbo engka tu diwakiringeng 100 juta. Kede yagi, iyaro na, kede de buareng abboloko tu. De nametta matu kiri si dui, engka situ di 100 juta, Mak. Masih naka di 100 juta saya, saya na boleh tere sarawale. Mangana kemakor kai, de umelo monro Malaysia. Melo ka lisu lo kampung asal lo massompa. Itu yasengnge sompa, de naonro tau matteru. Iya ko engka passompa de namelo lisu, letti onroang itu asenna. Paham jadi? Yasengnge sompa, laomi kasi sapa-sapa. Dare ko mani lisu mate me kampungna. Pada-pada ti di bak kampung makuke to, to lino, to sompa mi tu ko lino. Iko to sompa ko lino to melo lisu pemeng. Itu pasti. Itu yang pengen engka tau mate age baca, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kita ini datang dari Allah, meki lisu pemeng lo ri Puang Allah Taala. Nah, jadi sekali nangero puri makkiri dui, wah, jajini bolana, difoto. Makkeda anakna, "Tapotongka bolaku." Pura ifoto bolana, jaji toni sarang wale'na. Itu, naitani ko HP-na, sekarang kan serba canggih, Pak. Iyana sebenarnya HP wi, iyewi pembelajaran besar. Nappitangngi Puang Allah Ta'ala akuasanna sibawa amaccangenna tolino nasaba akuasanna Puangnge, makkeda makkuni matu gambaranna surugae. Itu, bettuanna ipitang manengngi ro, gauta degaga leppe, cukke-cukkena matae, kebbi-kebbina ajewe. Itu sekarang kan kita bisa saksikan 10 tahun kejadian yang lalu sudah bisa disaksikan sekarang, Pak. Kejadian di Arab Saudi bisa disaksikan di sini. Begitu jaraknya dengan jauh. Tapi coba Bapak-bapak sekalian, pura ketinggerang. Kira-kira wettunna sanawiyah ka tahun 93. Saya tamat sanawiyah SMP 93. Saya tamat aliyah SMA 96. Wettuero, degaga HP ko masepe. Manontong mi televisi wettu ero, Kak, wi, HP senna ero. Yusuf Kalla makkatenni HP ku televisi. Saya tamat aliyah SMA 96, saya kelahiran 1977. Wengera ladde ro makkeda wettukku aliyah, de paji gaga HP. Okko massepe, de bisa kokko e. Itu, makkeda mita engka gare matu. Ya katenni-katenni mabbicara kita ko Mekah. Engka toro makkeda, ah, kinri malah. Tapi sekarang ternyata akuasanna Puang Allah Ta'ala, Bapak yang hadir. Melo mappitangi Puang Allah Ta'ala gambaranna makkeda, matu ko sarimunri, sininna gautta langsung timana Puang Allah Ta'ala. Mappamula balle ga lettu mate. Makanya hati-hati berbuat, Bapak yang hadir. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Niga mappangkaukeng madeceng, namo mani simpara simpara kama-kama, ipita manengngi matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ya. Niga pagau anu masala, namo mani simpara simpara kama-kama, hati-hati, ipita manekki matu. Ya, cukke-cukkena ajewe, kedo-kedona indo kajewe. Kebbi-kebbina matae, atto-attona atie, innallaha ya'lamu ma fi qulubikum, iyatu Puang Allah Ta'ala nisseng ise'na atinna tauwe. Itu. Makanya dunia ini dikatakan alam syahadah. Yasengnge alam syahadah, onroang mappesabbiang manengngi sininna gau'ta. Fa insyaallah. Iya, kalau ada sekarang orang membangkang, ya silakan. Ada pejabat membangkang, silakan. Tapi nanti di akhirat, hati-hati. Kendo tokko mellau. Berapa lama bisa hidup Bapak Ibu? Tasukkuru ko to 70 taunna, Pak. Kalau mungkin almarhum ini 80-an. Wih, iya ko makkerti 80-na, Pak. Wih, malampe itu kan itu 80-na. Saya kemarin takziah kepala lima. Iya, malewa runtu kepala lima, kepala enneng. Balalo runtu kepala pitu, Pak. Jadi ko kepala enneng ni mau ke, Pak, pakanjaki pangantata. Lebbi meko, Pak, bitauki. Barak mitauki. Pak, mega je mau ke, Pak, wah, de je mitau. Bettuanna de namitau de yaseng akhirat apa, ah, munri tu pas itu. Pak, iya, aja tu macapa, Pak. Mala biasa podang anak muda sesa kede, muji tu mudi mau sempajang, yang penting aja mau beccu mabbicara. Makkeda Pu Imang, engka naseng jamaah kursa siwe, maka sakka bicara ka magi naseng. Napodang makkeda yagi massempajang, ditu pega tu mati lisu paccuri taji. Daku cata senna. Makkeda Pu Imang, magi ne cata senna, daku iya ko amatengngi baja sangadi tu nasappaki. Iko kello mubbiki makkeda, loki jo massempajang keluarga e. Podanni kede aja bawa, napa ditopa jega to mati lisu maccurita. Kedua cucu tu itu sakadi tak bulu biasa i. Tania bicara selleng makkero biang aja makkeda ditopa jega to mati, di kero to mati tataja lisu maccuritangi napa ki massempajang, de nu massempajang musojo. Mupoda memang ni. Itu. Apalagi maccenni ni je tauwe mati di dirahmati Allah. Itu. Makanya saya ingatkan sini teman-teman, yeko tau mateppe, fa insya Allah begitu dia sudah lihat pahalanya, terus dia meninggal, qaddimuni, palettu kasiga. Pada ninnangnge yewe to sompe we. Nitani ko HP na gambara'na bolana maka kanja, natelepongi mana kedewe, samakku melli susiga. Magi na melli susiga, nasaba jaji ni bolana. Magi na jaji bolana makanja, nasaba macce sompe turi makkiringi dui. Jadi ko meloki insya Allah mancaji passompe, macca salama, akkiring memenni dui ello ahera. Niga na riang Ustaz? Ale mukka mai. Demi tu nacoco, idi bawa itu duita, de nacoco. I warang-parang mi assidekka, de nacoco idi bawa, yappaloloang pi ko tau nacoco. Yappaloloang ko tau peddi e, engka werra mala sapu. Yappaloloang ko pesantrengnge, ko masigi dan sebagainya, keluarga kita. Sappa keluargata ko tu macawe kasi mapeddi-peddi maderri terri-terri digananri, engka matoki tu mati gerru. Alengkeru. Pakkatongetto tau tu. Engkalinga bali bolana. Kali bali bolana engkalinga mo. Samo ko pura mappasangki. De na bagi-bagi werre'na. Itu. Marenni-renni tu sikira atinna itu tau peddi ko nengkalinga ki tuli messo sementara ki sengkalena de maka. Iya, pa mega tonga tu kejadian mau ke emosi ji, nda jadi to ningerangi, ko peddi. Melo mappabotting apa nasappa sijinna. Pami pabbisa pennai. Dega mata-mata papa kita-kita muki. Iya. Nah, sekarang dirahmati Allah. Jadi, Mario ni sampai dia mengatakan apa? "Qaddimuni, qaddimuni, bawa kasiga, palettu kasiga, kasi kiburu." Kenapa? Sudah rindu dengan pahalanya, Bapak Ibu yang hadir. Di sesena to mateppe'e. Nah, makanya sekali lagi saya katakan, kalau mau jadi perantau yang pintar, maka iya gewa dia kiringa, takkiringa memang ni mau ke. Iya. Jangan takut korban dengan tenaga, selalu datang ke masjid salat berjamaah. Bettuanna ajana tapuru, aja tamatekko. Laoki masigi mabberjamaah. Ya, kalau dulu pernah dilarang karena ada corona, ya ditaati aturan pemerintah. Ya, sekarang sudah bisa dibuka masjid kembali, Pak, ya. Nah, termasuk ko kampungku ya, masih, alhamdulillah, sudah mulai dibuka. Itu pun di masjid, ya, jarak-jarak ki. Kami tongo pite sigessa. Ya. Tapi ko pasai sileppo-leppo tau de to namita-wita. Nah. Iya tosi narekko tau nia tau mateppe, fa in kana ghaira salihah. Narekko iyaro tau ero tania tau mateppe, lisu, bettuanna mate, wa nappai ro madangi pitang memang ni ro passessana. Woi, katu bukan iya kasi. Gangkanna mause dan sebagainya. Pada akhirnya mati ni melo yantra loki buru'e, aga naseng. Ya wailaha, fa aina tadhhabuna biha. We, kenro ka kasi memu bawa e. Masessa tongeng e. Masessa Bapak biang hati. Kenro ka naseng melu bawa, pusai. Nauzubillahi min zalik. Tentu tania pada yakkattai. Iyaro isappa makkeda pekko carana to mate ri tengngana anu napuriowi Puang Allah Ta'ala. Katu tu menteri selepahan sawe kanja pamatianna yanu menna. Makkeda maga nasengka maneng anakna pole. Pole Malaysia, ka pole Surabaya, ka pole luar negeri, ka maneng naseng anakna. Jadi naseng, makanja amatianna. Ka, tenne itu yaseng makanja amatian kung ka maneng anak. Pikku tenang ka maneng, lisu ni talipongi sa. Lisu ko mengke tima bagaimana e. Masessa ni ambo wita mel lisu. Aji ko akkang parellu lisu, lettu mi mappang, waggalung, bola, niga male otoe, niga male galungnge, niga male bolae. Engka to motoe madang. Iya kero yaseng mate makanja. Tania. Yasengnge mate makanja narekko naccappuri werekkada la ilaha illallah, namo mani degaga to mitai. Ini perlu diingatkan ini. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Makkeda Nabitta, nigi-nigi naccappuri werekkada la ilaha illallah dakhalal jannah, pasti masuk surga. Uleng kana mappikkiri tu kana magampang matu pale. Turian lo bae gabae baca baca, aja tu massempajang. Iya. Iya, wenni mata siatu ka aku kampongnge. Engka si kampokku kasi, alhamdulillah, mattengngangngi massempajang subuh na mate. Ya. Yakko makkedaki aja na tu massempajang itu na tu ribaca, melo ka iya sappa-sappa tu makkeda engka ga tau teruntuk nga rajin massikkiri de nassempajang. Engka ga tau teruntuk rajin massikkiri tapi de nassempajang. Degaga. Apa itu isengnge sikkiri? Sengkappi ro sempajangnge ro, tau matinulu mi tu massempajang, insya Allah wedding rajin massikkiri. Ko tau de nassempajang, wedding senna pokkeda katellu. Na de mitu ga paringngerangi. Ini perlu diperhatikan ini. Ya kan? Jadi, mati dalam keadaan baik adalah ketika orang itu melafazkan la ilaha illallah. Magi ro pale na maderri engka tau iruntu, samanna marejjing napuada la ilaha illallah. Tabe, saya sering kali dipanggil kalau ada orang sakarat, terutama di tetangga-tetangga. Engka ro kasi biasa upolei labu kessoni. Apa punna mopa naseng ele Ustaz kasi. Nona mitai. Matterru na bici iko do cilinna la ilaha illallah. Ih, appuna mi anu bi. Samanna de nengkalinga ro lo podangnge. Asenna mi appuna tu nobbi. Engka toro mau biang hadir, seddi to matoa mau biang hadir, ulawi kasiro, sore juga. Ai, deji nengkalingai. Samanna pada miro to guru ero, de nengkalinga ro engka ipau, sisala tu ko nengkalinga, ada gerakan tersendiri mau biang hadir. Engka toro tau, siapa aja la ilaha illallah gangkanna, leppe iyaro nyawa ero ri watakkalena. Ini apa? Satu pertanda bahwa ucapan la ilaha illallah ketika kita sakarat, jangan mengharap datang rahmat Allah kalau tidak dengan kebiasaan. Iya. Amurena Nabitta yaseng Abu Thalib, amurena Nabitta. Iya. Siattaung iyaro sibawa Nabitta sibawa amurena magi namelo mate. Nabitta bici la ilaha illallah. De nengkalingai. Iya pa matu manganrong-anrong seri munina Puang Allah Ta'ala ya amure baca la ilaha walaupun satu kali. Tapi ternyata yang terjadi. Ma kana li nabiyyin walladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin. De nacocok siddi nabi nennia to mateppe melo dampengi to engkai madoraka ri Puang Allah Ta'ala. Musyrik. Jadi Nabi mendapat teguran. Itu, jadi hati-hati Bapak yang hadir. Ternyata saya baca di buku Alam Barzah, iya ku madangi tau itu dua metto pabbici. Engka pabbicina tau linoe, tuntungi la ilaha illallah, engka toi pabbicina setangnge. Kegina yang kelinga. Pabbicina tau linoe, sibawa pabbicina setang kede. Agi-agi tapu biasa, wettu tak magala, iya tu yang kelinga. Iya ko engka tau wettunna tuo ko lebo'na tana tu ripangobbina mi setangnge nalaui naturusi. Iya to tu matu tengkalinga ko madaki. Tolo masigi sapa ke lo yolo no, eka matinro. Iya ko pangobbina mi setangnge taturusi, iya to mi tu matu tengkalinga ko madaki. Tapi insya Allah siapa yang terbiasa dengan panggilan Allah? To? Seruan Allah, bacaan-bacaan la ilaha illallah, insya Allah tanpa dituntun sekalipun bisa membaca dengan mudah. Perlui tetap madecengi, Pak, nasaba iya mateangngi tetta tola manengngi matui. Degaga leppaku. Selama isedding alewe tuo, musti tajengngi alewe mate. Jadi musti tuli to sedia. Pekko cara ipassadia isengnge mate, yasengnge sedia melo mate, aga bokongi passadia bawa salama, iyaro tapagau. Nappa itu juga maraji sedding. Itu. Beri jamaah bang tundu-tundui luar biasa. Mangaribi, isya, subuh. Aga maraji? Subuh. Katuaji kampung pulai pura. Mata sia tapa mette jamana saya apa ko sase namo imange maraji to ko subuh. De bakka sida mette imange ta. Bakka kapang imameki mette nakennaki. Itu. Memang subuh berat, tapi itu pahalanya luar biasa. Sempajang sunnana bawa subuh, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Itu appalanna, Pak, luar biasa. Nacau kanja'e sininna okko lino kanja'e, yase'na pa iyaro. Sunnami, Pak. Nappai sunnana subuh e. Tapi kutanaiki, mega moga jama iyaro. Ya, katoro makkada jona kama te tottama. Jolo na batta wito moto. Itu. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, sining tomatoa malebbi engka hadir. Jadi, musti passadia aleta, mulai yasengnge amate, nasaba sesuatu yang pasti bau biang. Jadi, de'ga marejji perintahna Puang Allah Ta'ala. De'ga marejji, Pak, ko de tullei tettongnge tudaki. Selanjutnya, iyaro narekko lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Biang hadir. Fa insya Allah, okkoki itaro yaseng alam barzah. Jadi sininna to mateta tu mappammula Nabi Adam lettu makkukuewe matewewe, depa gaga to tama suruga, depa gaga to tama ranaka, depa gaga. Ini pole monro te mauke, engka yaseng alam barzah. Yaseng alam barzah, onroang mattajeng, natajeng maneng akamakenna lino. Nah, itulah sebabnya saya sering sampaikan di mana-mana, Ibu yang hadir, ini tu sababna makkeda Gurutta Kali Sidenreng, engka mopa sisumpungenna to tuoe lao ri to matena, makanya tale sara to mateta. Gitu. Pekko cara male sara to mateta, Bapak yang hadir, ya, yello doangengngi. Siapa yang berhak mendoakan orang yang meninggal dunia? Pertama, anaknya. Kalau ada, anaknya berhak mendoakan, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Mega tu materi de napalai, tapi napala mo appona. Pak, kebetulan appona massikola ko TK. Maneng kemang de napalai. Padahal engka maneng emma'ta, engka maneng bapa'ta. Penting ini semua ya di sini hadir. Makanja ko tapalai iya, Pak, maladde tu kasi mattajeng tau matewe, terutama to tatta engka anakna salairo. We, magi de nagaga anakku, melo doang, melo doang ka kasi. Irhamni, irhamni, amasaiki kasi, amasaiki. Selalu berteriak seperti itu, Bapak yang hadir. Iya. Ha, itu yang pertama. Makanya, yakko meloki engka tau melo doangekki, terutama wija-wijatta, ampi wijatta lokko yasengnge agama. Jadi kalau ada anakta sekolah di pesantren, ataukah dia pintar agama, massempajang terus melo doangki, itu adalah tabungan dunia akhirat. Saro loppo itu di tomatoa. Yakko engka anakta macca massempajang, natuli massempajang, tuli nilo doangki, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Eh, Puang, taddampengika, eh, ambo'ku, indo'ku, Puang, taddampengi to, ye. Warhamhuma, amasei to indo'ku, ambo'ku, Puang, eh, kama rabbayani shaghira. Pada-pada toha batena mampika wettukku biccu, Puang, tamasai kasi. Ini penting. Yang kedua, bukan hanya anaknya orang berhak mendoakan orang tuanya, tapi sahabat-sahabat kita. Kegaro tu puri sipadecengi ro. Berhak maneng tu malah di mana kini lo doang situ, ko mega tu ipadecengi, mega tu sipuji, mega tu sibessa. Insya Allah, di mana kini lo doang. Aja ni jolo makkeda mate. Malasaki lagi, Pak. Lettu informasi ko sahabatta, makkeda malasa tu kasihan kella, tennapodo tu madising. Itu sudah doa. Jadi semakin mega tau purai ipadecengi sahabatta dan sebagainya, mega to tau millau doangki, yakin dan percaya. Iya. Tapi ko mega to tapeddiri atinna. Lebih sama nemu tengkalinga tu. Malasa kiri ya nasai tande. Semua. Dia namanya apa peneddinna? Pak magai. Pokoknya ko mega to peddiri atinna, Bapak yang hadir. Itu yang terjadi. Neke de ni Pak Guru ki de. Aku ini biasa engkalinga kejadiangnge. Itu. Nah, jadi yakko mega tau sini tau-tau bikin khawatir tau pura ripedecengi dan sebagainya, yewa sibessa, yewa si ama-ama. Wah, insya Allah. Nilo dongeng manaki itu. Tennapodo kasi salama ri kuburu'na, tennapodo macekki-cekki dan sebagainya. Itulah doa terus. Yang ketiga, tania bang makkeda ro pura yewa bersahabat. Sininna siji selletta wedding manekki nilo doang. Apa ucapannya? Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Taddampengi selleng buranewe, selleng makkunrai, to mateppe buranewe, to mateppe makkunrai, imma gitu mo piaregi mateni. Niga paddoangi? Semua orang Islam bisa baca, seluruh khatib dia baca, sininna pakkatobbae nabaca maneng, dan siapa diperuntukkan? Sininna si selletta imma gitu mo piaregi mateni. Makanya minta maaf, saya tadi Pak Kaji ini tak saya juga sampaikan jamaah. Keliru kalau ada yang mengatakan, yako mateni tauwe, de nawedding yello doangeng. Keliru tu. Yako engka tau mate ambo'na indo'na de nillo doangi, tabbia bura itu, bura loki tomatoatta. Engka to maderri makkeda, yako mate tau de nagaji wedding millo doangi banna anakna. Ya, makkeda naseng Nabitta, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Yako mate anak puna Adam, mappettuni amalana. Bettuanna mappettuni makka amala. Illa min salasi, kecuali tellu. Waladun salih yad'u lahu. Kecuali apa itu? Memiliki anak yang saleh yang selalu mendoakan. Nah, biasa urampe, narampe gurutta, makkeda iyaro yasengnge waladong, iya kokko tana Ara te makkeda waladong, tania bawang anak jajianna. Sininna anak pangajinna waladong maneng. Anak sikolana wala dotto. Jadi kongka seddi guru mate, naiyaro anak purana pagguru karena dia merasa berat dengan gurunya. Maka we pammasena Puang Allah Ta'ala itu kasi pagguru ka mangaji, macca mangaji, selalu dia bacakan Fatihah dan sebagainya, dia selalu didoakan, insya Allah itu sampai. Iya. Iya, Pak, de uliwu ko de upura ubacangi Suratul Fatihah, pimpinan pondok pesantren saya waktu saya sekolah. Iya. Yang kedua, de uliwu ko de upura bacangi Fatihah, alena gurutta Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Dia adalah pendiri DDI, Darud Da'wah wal Irsyad. Saya sekolah DDI mulai sanawiyah, DDI Amparita. Aliyah DDI Pangkajene Pesantren. STAI DDI, Suri DDI. Maka kasini tu mutama lebih kengke aja. Kembali kepada persoalan, makkeda, iyatu ko to mate, tania bangana tawedding melo doangki, sininna sahabatta, bakka sininna siselletta. Iyanatu perlunna ipakanjaki sipa taje'na. Selama wedding itulungi tau, itulungi tau sibawa madeceng. Dan diusahakan jangan sampai Anda mati di luar daripada Islam. Siapa yang meninggal di luar Islam, nauzubillah min zalik, Anda rugi selamanya. Makanya ku pakkatobba Jumat itu selalu ada wasiat. Wasiatna Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hai sininna to mateppe'e, itauki ri Puang Allah Ta'ala sibawa itau tongeng-tongeng, wa la tamutunna illa wa antum muslimun, aja lalo ko nangka mate, mate saliwenna agama asalangeng. Wasiatna Puang Allah Ta'ala. Jadi hati-hati ki, Pak, makkukkuewe dunia ini luar biasa pengaruhnya. Nasengnge gurutta bombanna lino. Melo tauwe makkukkuewe tu mancaji tau sogi, harus dia tinggalkan akidahnya. Melo miteke pangka makkukkuewe, dia harus berurusan dengan kemusyrikan. Melo mi sogi, melo mi ke pangka, melo mi asa dan sebagainya. Nauzubillah, dia rela tinggalkan jabatannya, akidahnya. Dia rela keluar dari Islam. Iyatu dalle, de to tu nengka napasisapi dalle natanna Puang Allah Ta'ala. Iyamitu namajako de tu makkalawa, iya ku makkalawa mukki ahalala e sappa antu melo doang, insya Allah. Iye, moji de tu masuk, to sogi ko masagena mai dalle. Iye, apa engka to sogi tu de na masagena? Iye, de ni mabbareng orang parang, ku iriti kan, orang parang apa tu naseng kurang. Iya, apa tu masagena dalle, na de aja na ko kasi to melo, tali. Apa tu nasedding alena masagena? Yasengnge masagena turi genna, yasengnge turi genna turi sukkuru. Na iya to sukkuru e ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah de na marejji jala dalle na untuk pabberena Puang Allah, agamana Puang Allah Ta'ala. Makanya saya ingatkan ki, hati-hati. Nacappuriang maki jae. Makanya selalu berdoa, ada doa yang diajarkan oleh Nabi, "Allahumma ya muqallibal qulub." Eh, Puang, iya pataggiling-kilingi atie. Tania pakabiling-piling, pataggiling-kiling yang membolak-balikkan hati. Sabbit qalbi. Iya ko laleta. Iya ko Pu Imam makkeda, "Sabbit qulubana ala dinika." Tapattujuangnga kasi atitta Puangnge, atikku Puangnge, idi atitta mana Puangnge, okko agamata. Jadi namo pekko gangguangnge pengaruhe, insya Allah de nakedo. Hei, matu ri munro makko atu terru mappangajiang, mappangajiang. Kete purmana melli utu. Pekko yaseng ke dui terlambat ko onro ko bolamu. Tollo kuruhi. Iya ke siulang musappa. Iya ke sitaungngi, yaseng ke, pokokna pura mate melli utu. Iko iya tu munro makko tu massempajang, massempajang, matakko basa kami te ko lo masigi. Makkeda mage ko matakko ne ko de mulao. Taroni sappo, sukkuru ka muyimi kasi. Sukkuru ka lo ri Puang Allah Ta'ala, muyimi wanri. Yang penting ero jama-jamangnge, jama ero napuri maneng Puang Allah Ta'ala, sukkuru na. Berarti insya Allah yang seperti ini. Kenapa? Berkah doanya, "Allahumma ya muqallibal qulub." Jadi itu kanya aku terlalu marengkalinga, marengkalinga, Pak. Niga misseng bae sangadie, engka takkappui ki, pengaruhi ki. Terutama generasi-generasi muda ye, ya, sekarang ini harta itu menggiurkan sekali. Sehingga mega nasappa laleng pekko carana to sogi masiga, namo nacacca Puang Allah Ta'ala, hati-hati. Hati-hati ki, atika lalo ki. Aja makkeda wita topi awitai, tabe, insya Allah. Tena wedding dititai. Iya, tabbeng-tabbeng sabangsa, misalnya kada wita topi awitai, mita to aha. Iya, pada memang ni. Iya, te saja itu iya ko anu mapacci matu, we mapacci makanja to. We aku sibawa we ledeng, makanja betul tu. Iya. Maka rasa kada mapacci ji. De to mito minungngi. Makaji paccing, iya ko itu wele de laloe pada miloe. De napaji tapi, tapi dan sebagainya. Saya ingatkan, mudah-mudahan dipahami memang. Olehnya itu, keluarga almarhum, saya mengharap pertama, dan saya yakin orang tua kita mengharap keluarga yang ditinggalkan bersabar, sabaraki, nasaba magai iya matengnge pura naturu Puang Allah Ta'ala. Iyami ba perlu illau idi wija-wijanna keluargana, pekkogi carana matu nato sibawa maneng sibolong-polong ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Niga melo sibolong-polong keluargana, lakkainna, taro laloki situru amala madeceng keluargata. Jaji nigi-nigi to situru amala madeceng benena, lakkainna, sibawa wija-wijanna, ipasibawa matokki matu sibolong-polong siddi onrong okko manyamengnge nataro Puang Allah Ta'ala. Namo mani sibelakki burutta. Siddi pallamarna ko tana Mekka, siddi pallamarna ko RC e. Tapi karena situru amala madeceng, ipasiruntu matu ko Puang Allah Ta'ala sarimunrinna, insya Allah. Tapi namo siddi goro na dua koro sibawa, tapi dena situru amala madeceng, minta maaf dengan sangat. Napassalaki Puang Allah Ta'ala, de napasibawa. Satu di surga, satu di neraka. Yang paling parah ketika istri kita tidak sholat, suami tidak pernah menegur-negur istrinya. Itu, jadi lisuni undang-undang matu Pak Anita. Kama massempajang lakkainna, de nassempajang benena. De namarigaga idi lakkaiye, icai-cairi benewe. Narekko de nassempajang, yang penting aja tapaccai-cair. Iya, sempajang-sempajang no mana, apa iya tumpang rasa di massempajang. Ya apa makkunrai, ina mo de, mo, ina pura tabala lakkai tadi nassempajang, taro ni paddara kutu matu. Engka kaya ko suruga, ko neraka, tapi laki-laki tidak boleh seperti itu. Kenapa? Tanggung jawab seorang suami terhadap istrinya adalah nanti sampai di akhirat. Makanya saya ingatkan idi maneng sini teman-teman bikin hadir. Jadi, alena almarhum ye, sabbaraki, keluarga yang ditinggalkan, illo meni bari Puang Allah Ta'ala napasiddiki sarimunrinna. Makkotoro pemeng, ajaki gaga marengi sessa tomatoatta, pamega to wita kejadian wettu namo patuo tomatoae siama mana wijanna, sekalinna mate tomatoae sisala-sala wije bakka siuno-uno nasabari waramparang. Tennapodo aja kejadiangnge, inilah pentingnya anak kita dibekali dengan agama supaya dia paham, sehingga insya Allah akkalawakki, illo doakki, pakanjaki sempajatta, nalaki sara Puang Allah Ta'ala pakkainotta insya Allah. Nah, dan terakhir, aja tapaja milo doangngi ambo'ta, nasaba itu tomatoa itu napaja milo doangki. Yakin makkeda wettu temu pai tampu, bahkan engka tau depa kasi nattampu benena, milo doang memeng lakkena sibawa amma, tennapodo kasi mattampu. Mattampu si tennapodo kasi salama. Jaji si ma tennapodo mancaji tau madeceng, melo mi toja, ipatokko lo toja, de napaja tennapodo malampe sunge'mu. De napaja, itulah doanya orang tua yang hadir. Makanya, aja to tamangingi melo doang itu matotta, insya Allah. Nah, olehnya itu, magi-magi na barakka Puang Taala dampe-dampengki wenni, Pak.